قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли къардашлар, Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. Аллагь гьакъ учун, сизге о Мугьаммад алайгьиссалату вассаламда алар йимик арив уьлгю, арив хасиятлар болду дей Къуранда Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гьакъында. Ай, мундан биз англайбыз, бары да аламгъа Мугьаммад алайгьиссалату вассалам уллу бир примердир, уллу уьлгюдюр, къардашлар. Шогъар къарап, шондан уьлгю алмагъа бизге барыбызгъа да тийишли болагъан. Гьали бугюнгю ваъза-насигьатыбыз, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан бары да халкъгъа шулай уллу уьлгю, шулай уллу пример болгъандан сонг, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзюню уьюндеги къатыны болуп, яшлары болуп, ай, уьюндеги агьлюлери булан, адамлары булан нечик тура болгъан, нечик олар булан аралыкъны юрюте болгъан, шону гьакъындан бугюнгю ваъза-насигьатыбыз болажакъ, къардашлар. Бу ваъза-насигьатны этмекни маънасы, артдагъы вакътилер къошулгъанланы арасында кёп айрылагъанлар бола. Бир зат да ёкъ ерде, тюппе-тюз ерде оьзлени ичиндеги менменлик саялы, яда буса, олар эриме тынглайым, эрим айтгъанны этейим деген зат оьзюню юрегинде ёкълукъ саялы, яда буса эргишилер ичип, сюйген кюйде турагъан саялы, артдагъы вакътилер, къардашлар, кёп бузулгъан ожакълар бар. О саялы шолай ожакълар уьлгю алсын, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзюню уьй агьлюсюнде, яшларында нечик тура болгъан, шону мисалгъа гелтирмек учун бугюн ваъза-насигьатыбыз шону гьакъындан болажакъ, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. فاتقوا الله في النساء. Сиз Аллагьдан къоркъугъуз сизин къатынларыгъыз саялы, дей. فإنكم, гьакъ кюйде о къатынлар, أخذتموهن بأمانة الله, сиз оланы алагъан заманда Аллагьдан бир уллу аманат этип, Аллагьу Таала о къатынланы сизге салды, дей. Ай, къатынланы сизге гьалал этип бергинче алдын Аллагьу Таала сизге кёп борчланы елкегизге салды, дей. Шолагъа адилли болмакъ болуп, шоланы къыйынлыгъына табулмакъ болуп, шоланы гьар бир яманлыкъдан сакъламакъ болуп, кёп борчланы Аллагьу Таала инсанланы елкесине салды. Гьатта Аллагьу Таала шу къатынланы бизге гьалал этип береген заманда кёп уллу аманат елкебизге салгъан. Эгер де биз Аллагь айтагъан кюйде, Аллагь къатынгъа бакъгъан якъда Аллагьны аманатын тийишли къайдада юрютмесек, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, ахыр къыямат гюн болгъан заманда шо къатынларыгъыз саялы, шолагъа бакъгъан якъда тийишли гьакъларын сиз юрютюп бажармагъан саялы жавапгъа тартылажакъсыз, дей Мугьаммад алайгьиссалам. Шолай уллу затдыр, къардашлар, бу къатын алмакъ деп айтагъан масъала. Дагъы да Къуранда къатын алмакъ гьакъындан, уьй агьлюсюнде, яшларында турмакъ гьакъындан сёйлей Къуранда Аллагьу Таала булай айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Сиз нечакъы боламсагъыз да, уьюгюздегилер булан, къатыныгъыз болуп, яшларыгъыз болуп, уьйдегилер булан нечакъы боламсагъыз да, арив турмагъа, яхшы турмагъа къарагъыз. Эргишини оьзюню бойнундан борчланы яшавгъа чыгъармакъ булан. Нагагь шоланы арасында сиз сюймейген бир яман хасиятынданлар тюшюп къалса да сизге, сиз шолагъа гёре болмагъыз, сабурлукъ этигиз. Сиз билмейсиз, эгер де сиз тийишли кюйде болуп турагъан затлагъа, сиз ушатмайгъан затлагъа сабурлукъ этсегиз, иншааллагь, Аллагьны янында сизге кёп яхшылыкълар болажакъ деп Къуранда. Ай, мунда Аллагьу Таала бизге айтмагъа сюе, къатын алгъандан сонг сайлай турмагъа тарыкъ тюгюл. Къошулгъандан сонг бирев сагъа оьзюню къызын 18 йыл, 19 йыл, 20 йыл узагъына сакъламагъа сакълап, тарбияламагъа тарбиялап, о сен ону къатын этип алгъан заманда ону булай кемчилиги бар, яда булай заты бар, яда о уьчюнчю заты бар деп айтып, сайлай турмагъыз. Къатын алгъанча ону алдына ону гьайын этме герек. Амма алгъандан сонг бар кемчиликлерин оьтгерип, арив хасиятларын гёз алгъа тутуп, яшавну гележегини гьакъында ойлашып, шулай арив яшамагъа къарагъыз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, къардашлар: «Хайрукум, хайрукум ли агьлигьи». Сизин арагъызда лап да яхшылары къатынына арив туруп бажарагъанлары дей. «Ва ана хайрукум ли агьли». Шоланы арасында лап да яхшысы менмен деп айтды Пайхаммар алейгьиссалам. Къатынгъа бакъгъан якъда арив турмагъа бажарагъан, шолагъа рагьмулу болуп бажарагъан, шу къатынына арив кюйде яшавну юрютюп бажарагъанлар арасында лап да яхшысы менмен дей Мугьаммад алейгьиссалам. Гьали къарагъыз, бу ерде Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалам нечик гючлю айтгъан: «Ма акраман ниса илла карим ва ла агьанагьунна илла лаим», – дей. Сыйлы адам болуп тюгюл эсе, къатынын сыйламас дей. Сёгюлген, эсгик адам болуп тюгюл эсе, къатынын тёбен этмес, къатынын мысгъылламас деп айтды. Къатынына бакъгъан якъда инсан оьзюн нечик тута буса, шогъар гёре, къардашлар, эркекге де багьа береди. Эгер де къатынгъа бакъгъан якъда инсан, эркиши, арив сав кюйде туруп бажара буса, олар шо къатынгъа бакъгъан якъда зулму этмей буса, къатын булан яшагъан заманда олар сигаретни тартмай, ичкини де ичмей, оьзюню гючюне гёре, онгайына гёре ишге де барып, болагъан гьалал харжына къазанмагъа къазанып, ожагъын сакълай буса, къардашлар, шолар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны янында лап да сыйлы, асил адамлардан. Эгер де инсан къатынгъа бакъгъан якъда, гьали оьзюню эркиши, оьзюню бойнуна борчларын этип бажармай буса, къатынны намусуна тие буса, ону ягъына тие буса, бирев сагъа аманат этип берген оьзюню баласын, сен огъар зулму эте бусанг, ону инжите бусанг, къардашлар, лаимун, эсгик болгъан, тёбен болгъан адамдыр одур дей Пайхаммар алейгьиссалам. Гьали къарасакъ, интернетлер болду, яда бу видеоларда къарагъан заманда бир-бир жагьил уланлар бола, къатын алагъан заманда эшеклени тавушлары йимик тавушлар этип, къатынны бойнуна тагъылана, бирлери тойда токътагъан заманда башына ура, яда башгъа оьзге затлар эте. Даже бизин Дагъыстанны ичинде бир-бир адатлар бар, огъар кап деп айта, къардашлар. Шо адатланы этеген кюйню гьакъында хабарлама башласа, адам уялар йимик бек эрши адатлардан этеген бир-бир жагьил уланлар бола. Башгъа оьзюню йимик жагьил уланлар арасында оланы алдында эркек болуп гёрюнмеге сююп, бек онгсуз, бек эрши ишлер этегенлер де бола, къардашлар. Мисал учун, бизде Дагъыстанда бир-бир адатлар бар. Улан, къатын да, къыз да янгы къошулгъанлар уьйню ичинде бола, терезени ачып, бары да къырда токътагъан жагьил уланлар олагъа телевизорда къарайгъанда йимик шулай къарай, оланы оьзлени арасында болуп турагъан заман. Шулай эрши адатларындан да бир-бир халкълар бар, къардашлар. Гьали олар бара-бара туруп унутулуп да бара. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтагъан зат сёзлерден биз англайбыз. Къатынгъа бакъгъан якъда сен оьзюнг сав туруп бажарагъан чакъы, шондан англашыла сен сав адам экен. Мунда дагъы да, бу гьадисде дагъы да биз англайбыз, къардашлар, намаз къылмакъ, ораза тутмакъ, закат чыгъармакъ, гьажны ишлени этмек булан инсан Аллагьгъа ювукъ болагъанда йимик, агьлюге бакъгъан якъда, ожакъгъа бакъгъан якъда, яшларына бакъгъан якъда инсан оьзю тийишли кюйде арив кюйде юрютюп бажарса, шу борч болгъан яда сюннет болгъан ибадатланы этгенде Аллагьгъа ювукъ болагъанда йимик, ожагъын арив къайдада юрютмек булан да инсан Аллагьгъа ювукъ боладыр. Гьатта бир-бир алимлер бар, борч болгъан яда сюннет болгъан намазлар, оразалар, ибадатлар, башгъа оьзге гьаж ишлер этмек болуп, шо ибадатланы продуктудур, емишидир, оьзюню ожагъына яхшы болмакъдыр. Эгер де инсан оьзюню ожагъына, къатынына, яшларына арив тура буса, сав тура буса, шону иманы, дини камил болмаса, шолай сав турмаса эди деген зат айтмакъ учун. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Акмалу нас иманан агьсанугьум хулукъан». Къылыгъы яхшы болгъан чакъы адамны иманы да камил болур дей. Къатынланы яхшы болгъан чакъы шо адам халкъ арасында лап да яхшысыдыр дей, къардашлар. Гёресиз, къатынгъа яхшы болуп болмай, адамны къылыгъы яхшы болмаса. Адам къылыгъы яхшы болгъан, кёп артыкъ яхшы болгъан чакъы, биз шону англайбыз, адамны иманы, дини яхшы экен, камил экен. О саялы къызланы эрге береген заманда, яда уланны къатын алагъан заманда, къардашлар, адамны иманына къарама герек бола. Адамны иманы камил болгъан чакъы, шо гележекде, шо ожакъны гележеги бар, къардашлар. Уланы къызындан арив сав туражакъ, къардашлар, шо баргъан ерде бахтлы къалажакъ, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзю уьюнде, ожагъында, къардашлар, нечакъы бола буса да, арив тура болгъан. Уьйде къуллукъ эте болгъан, тарыкъ буса сув алып геле болгъан, тарыкъ буса уьюню сибире болгъан, тарыкъ буса башгъа ожакъда этме тарыкъ ишлер бар буса, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо ожакъда ишлерин эте эди деп айтмас. Бир керен Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны хасиятыны гьакъындан сорагъан заманда Айша разияллагьу ангьагъа о айтды: «كان يكون في مهنة أهله». Мугьаммад алейгьиссалам уьйде, уьйню, ожакъны ишлерин эте эди. Башгъа оьзге адамлар йимик, уьйню къуллугъу, ожакъда тарыкъ зат бар буса, къатынгъа кёмек этме тарыкъ буса, уьйню ичинде онгарма тарыкъ зат бар буса, башгъа адамлар йимик шулай Пайхаммар алейгьиссалату вассалам уьйню ичинде къуллукъланы этип шулай тура эди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Гьатта динни де Пайхаммар алейгьиссалату вассалам арив англатыв ишин юрюте эди. Биз барыбыз да билебиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны къатынлары кёп болгъан. Шончакъы да къатынларына арив татывлу тура эди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Эгер де, мисал учун, къатынлар арасында бирисини очереди гелсе, шолар да гече къалмагъа деп айтып, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къалгъан оьзге къатынларны уьюне чакъырып, шолар бир уьйде жыйылма жыйылып, динни гьакъына, иманны гьакъына, исламны гьакъына, яда буса оьзлени арасындагъы бир затны гьакъындан шулай арив сёз булан, арив лакъыр булан, арив яшавун оьтгере эди Пайхаммар алейгьиссалам. Айша разияллагьу ангьагъа бириси сорай эди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьакъында, ону къылыгъы нечик эди, уьйде нечик эди деп айтып. Айша разияллагьу ангьа айта, Пайхаммар алейгьиссалам кёп иржая эди, шат бола эди. Бизин, мени де, ону да арабызда кёп масхараларыбыз бола эди. Бир мен эте эдим огъар масхара, бир Мугьаммад алейгьиссалату вассалам магъа масхаралар эте эди. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам ёрукълу эди. Бир зат болса, арив оьтгерип бажара эди. Мен де шогъар гёре мен де оьтгерип бажара эдим деп айта Айша разияллагьу ангьа. Гьатта, къардашлар, булар арасында янгы къошулгъан, любой янгы къошулгъан арасында, жагьиллер арасында бу масхара болагъан йимик, буланы арасында кёп тюрлю масхара болуп, масхаралары бола болгъан. Айша разияллагьу ангьа хабарлай: бир керен Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны бир ёлдан, оьзюню бир ишинден, сапардан къайтып гелеген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны биз бир керен эриштик дей, ким чабып озажакъ деп айтып. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам да мен де экибиз де чабып эришме башлайыкъ дей, ким озажакъ деп айтып. Мен башлап чапгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны оздум дей. Арада заман гетип, къайтарып экинчилей Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны чабып эриштик дей. Экинчи гезик Мугьаммад алейгьиссалату вассалам мени озмагъа озуп айтды дей. Башлап сен мени озгъан саялы, гьали экинчилей мен сени оздум деп айта эди. Гьатта бир керен болгъан эди, Айша разияллагьу ангьа айта, ким башлап уьйден чыгъар экен деп айтып, чабып уьйден чыгъагъан шулай гезиклер бола эди. Шо чагъы шулай эрни де, къатынны арасында шулай непринуждённый кюйде арив татывлу къайдада, арив исси аралыкълар болгъан, къардашлар. Гьалиги заманда бир-бир жагьиллеге къараса, къызлар болсун, уланлар болсун, булар чёп де ёкъ эди, уллу эришивлер, уллу къалмагъаллар болуп гете. Яшавуна къараса, алдынгъы пачалар яшамас йимик уллу, арив, эркин яшавларны яшай. Амма иш ишге тюшген заманда, къардашлар, гиччи чёп багьана ёкъ затгъа да уллу къалмагъаллар, уллу питнелер этип, уллу гетирип эришивлер бола. Адам яшагъандан сонг, Аллагьны алдына барагъанын билгенден сонг, къардашлар, яшавда не зат да бола, болгъан затны оьтгерип, арив къыйышдырып оьтгерип яшама тарыкъ бола, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къатынлагъа алда айтгъан кюйде айрыча гьюрмет эте эди. Муну къатынларындан бириси Сапият деген къатын да бар эди, радияллагьу ангьа. Бу жугьут къатын болгъан. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны пайхаммарлыгъын англагъан заманда ислам динин де къабул этди дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам муну къатын этип алгъан заманда Мадина шагьарда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бу къатынына гьюрмет эте туруп, бугъар сый эте туруп, сыйлай туруп, муну къырыйында токътагъан бир тюе бар эди. Тюени олтуртду дей Пайхаммар алейгьиссалам тобугъуна. О заман оьзю де Пайхаммар алайгьиссалам тобукъгъа токътап, тобугъун гётерди де айтды дей Сапият радияллагьу ангьагъа. О бираз алаша къатын болгъан, оьзю арив исбайы къатын буса да алаша эди. Тюени уьстюне минип болмайгъан саягъы Пайхаммар алайгьиссалам чончайып, тобугъуна салып, тобугъуна басып, тюени уьстюне мин деп айтып, шулай гьюрмет эте эди оьзюню къатынына. Гьалиги заманда, къардашлар, иш ишге тюшген заманда олар къатыны йылы сёйлеме тарыкъ буса, арив сёйлеме тарыкъ буса, мен къоркъайман, мен къоркъачманман деп айтып, эришме, ябушма башлады. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Айша радияллагьу ангьа айта, бир де Мугьаммад алайгьиссалату вассалам къатынгишиге къол гётермей эди. Не къатыны болуп, не уьйде къуллукъ этеген къуллукъчусу болуп, не башгъа оьзге адам болуп, бир де Мугьаммад алайгьиссалату вассалам къатынгишиге къол гётермей эди. Аллагь учун къазаватгъа чыкъгъан заманда болуп тюгюл эсе, дей Пайхаммар, Айша радияллагьу ангьа. Шо заман болуп тюгюл эсе, бир де магъа яда башгъа оьзге къатынлагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир де къол гётермей эди. Гьалиги замангъа къарасакъ, къардашлар, хыйлы эркеклер бар. Къол гётермек къайда, къол гётермекден къайры тюйюп хубузун да чыгъара. Бир гесек алдын бир маслагьатгъа баргъан эдим, къардашлар, эр-къатыны арасында, къатыны бети къап-къара, эри токъалай. О къатыны кант эте, арз эте, ола: «Мен бу эркекни яшамагъа рази эдим. Ишлемей къалса да, шу эркекни яшамагъа рази эдим. Шу ичмени ичип, мени токъаламай буса, бу эркекден мен къоркъаман», — деп айтып, амалсыз жаны гетди къоркъуп. Эркек о къатынны сакълама да сакъламай, харжын да бермей, бир зат да этмей. Ондан къайры оьзю этип турагъан зат азлыкъ этегенин ичмени ичип, ону уьстюне къатынны да токъалама токъалай. Къатынына бир яшав этмеге гиччи болса имканлыкъ да бермей. О заман къатыны арзына барса, ола: «Сен мени айыр, мен сени яшавлукъ этип болмайман», — деп айтып, эркек огъар айыр. Имамлар, охугъанлар, ола: «Шу къатынынга зулму этесен, айыр, шо зулму этме, гюнагьгъа батып турасан», — деп айтса, бир зат да тынгламай, гюнагьгъа да къарамай, зулмугъа да къарамай, къардашлар, оьзю этеген зат эте. Тарыкъ да ола олай къатынлардан айрылмагъа. Уьйде созулуп ятма ятып, къатыны ишлетме ишлетип, сюйген заман ичмени ичип, сюйген заман токъалайгъан, токъалама онгайлыкъ да бар буса, олар сюе де айрылмагъа. Тек Аллагьны алдына баргъан заманда кёп уллу жавапгъа тутулажакъ. Ёкъ ерде шулай къатынлагъа зулму этеген эркек. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: инсангъа оьзюне сакълама борчлу болгъан адамлагъа, инсан шолагъа тийишли кюйде харжын да этмесе, ашына, сувуна болдурмаса, опурагъына, башгъа оьзге затларына болдурмаса, шону оьзюню уьстюне борч этмей турмакълыгъы Аллагьны алдында таманча уллу гюнагьдыр, дей. Къатыны токъалама токъалап, сюйген кюйде айлана, эркек де о якъда, къатынлар айлана, сюйген кюйде булай. Къардашлар, Аллагьны алдына баргъан заманда гьар бош гюнде тургъан, о къатын оьзюню уьюнде турмай, ожакъларда турагъан саялыгъа о эркек Аллагьны алдында жавап берегенин унутмайдыр, къардашлар. Огъар барып ваъза-насигьат этеген заманда: «Гьей, пуланчы, сен къатынынга зулму этесен», — деп айтып, ола: «Сен шуну зулму этсенг, айыражакъман», — деп айтып, шону гьакъында сёйлесенг, сени душман этип тута. Бир-бир блатной сёзлер айта. Къараса, эсине геле, бир 20 йыл узагъына туснакъда олтуруп чыкъгъан адам сюер эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню яшларына, къатынына, яшлары болуп, олагъа аш-сувну болдурма гьакъындан бек макътай болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به مسكين، ودينار أنفقته على أهلك، أعظمها أجرا للذي أنفقته على أهلك». Аллагьны ёлуна этилген харж болуп, къулну азат этмек учун этилген харж болуп, мискинге садакъа этмек учун этилген харж болуп, оьзюнгню ожагъынгдагъы къатынынг болуп, яшларынг болуп, шоланы сакъламакъ учун этилген харж болуп, шуланы арасында лап да сыйлы садагъа, лап да сыйлы харж оьзюнгню ожагъынгны сакъламакъ учун этилген харж деп айтды Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ола къатынындан айрылып къалса да, яшлары бар буса инсанда нагагь, ола: «Мен шу яшланы къоймасман, ашсыз, сувсуз, мен болагъан кёмегин этермен деп айтып, инсан бираз намусгъа байлавлу болуп, бираз харж этип, шуланы сакъламагъа къарагъан заманда, Аллагьны янында къазаватда ортакъчылыкъ этгенде къазанмагъа болагъан савапланы къазанып боладыр, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюню агьлюсюн де токъаламагъан, алда айтгъан кюй, инжитмеген, зулму этмеген, оларына яхшы болуп тюгюл эсе. Имам Бухариден гелген бир гьадис бар. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان بالليل سار مع عائشة يتحدث. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам кёбюсю гечелер, гече болгъан заманда Айша разияллагьу ангьаны къыргъа чыгъа болгъан къыдырмагъа. Къыргъа чыгъып, ятгъан ястыгъын, къыргъа чыгъып, онда хабарлайым деп айта алай, къатынына языгъы чыгъып, рагьму этип, постоянно уьйде турагъаны ялкъаз этди деп айтып, Айша разияллагьу ангьа болуп, башгъа оьзге къатынларына алып болуп, гече халкъ гёрюнмеген заман къыргъа къыдырмагъа чыгъа эди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Муна шулай болма герек эргишилер къатынлагъа бакъгъан якъда, къардашлар. Гьатта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам нече ерлерде оьзюню къатынлары ятлайгъан гезиклери болду. Гьали бир керен Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьу, Абубакар асгьабаны къызы Айша разияллагьу ангьа, ону болгъан Пайхаммар, ону къызыны эри. Бир керен булагъа барды деп Абубакар асгьаба, терезе эшикни къакъмагъа, гирме яраймы деп ихтияр алды. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бугъар ихтияр берген. Айша разияллагьу ангьа муну эс этмеген буса ярай, къардашлар. О заман тавушун гётерип сёйлей эди Айша разияллагьу ангьа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа бакъгъан якъда тавушун гётерип сёйлегенин англагъан заманда Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьу чыдап болмай: «Я, бу сен этеген зат не затдыр? Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа бакъгъан якъда сен тавушунгну сёйлемеге нечик боласан?» — деп айтып, айып этип, о къолун узатды, огъар урмагъа деп айтды. О заман буланы экисини арасында Мугьаммад алейгьиссалату вассалам токътады деп айтды. Къарагъыз. Эри шу болагъан положениеге тюшген заманда эри шу маслагьат этди. О ягъына, бу ягъына эришме къоймай, оьзю эргиши, Аллагьу Таала оьзюне гьакъыл берген эргиши маслагьат этди. Бу ерде маслагьатчы этеген адам ким? Мугьаммад алейгьиссалату вассалам. Бизге уьлгю гёрсете, шулай болма герек эркеклер деп айта. Пайхаммар алейгьиссалам буланы арасына тюшдю де. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гёрген заманда Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьу бир зат этип болмай, яш кюйде, къызына ачувлангъан кюйде гетди де уьюне чыгъып. Бир нече гюн узагъына Пайхаммар алейгьиссалам янына бармады. Ва Пайхаммарны кёп сюймеклигине чыдап болмай, уьч гюн, дёрт гюн гетген заманда Пайхаммар алейгьиссалам янына гелди. Гелген заманда къараса, Айша разияллагьу ангьа да Пайхаммар алейгьиссаламны экиси де ярашып, къыйышып сёйлегенин гёрдю. Пайхаммар алейгьиссаламдан ихтияр алып гирген заманда бу айтды: «Олар алда булай болуп тура эдигиз дагъы», — деп сёйлеген. О заман Пайхаммар алейгьиссалам айтды: «Олар болгъан эди шулай», — деп айтды. Муна шулай ожакъда эр-къатын арасында сёз болса, зат, зат болуп къалса да, къардашлар, уьйню баш тутгъан эргиши ожакъдагъы затны оьзлери басылтып бажарма герек. Ожакъдагъы затны къыргъа чыгъарма тарыкъ тюгюл, къардашлар. Эргиши буса къатынына рагьмулу болур. Къатынгиши Аллагьдан къоркъа буса, эрине айтгъанын этер, къардашлар. Анас ибну Малик разияллагьу ангьу айта, Пайхаммар алейгьиссалам оьзюню яшларына бакъгъан якъда бек языгъы чыгъа эди. Мугьаммад алейгьиссалам уланы Ибрагьим 70 гюн болагъан заманда, анасы сютюн ичеген заманда оьлдю деп айтып эсгерип геле. Эмчек ичеген заманда оьлдю, анасыны ким ичгенин билмеймен. Эмчек ичеген заманда оьлдю дей. Бу Пайхаммар алейгьиссалам бу оьлгюнче алдын муну янына кёп геле эди. Ибрагьимни янына, Ибрагьимни янына гирип, къучакълап, оьбюп чыгъа эди. Анас ибну Малик айта болгъан: «Мугьаммад, шулай адам бир де гёрмеген эдим», — деп айта эди, къардашлар. Бир керен муну къырыйында бир Акъра деп айтагъан гиши токътагъан эди. Гьали булар оьзлени иши, оьзюню затын хабарлай болгъан буса ярай. Буланы къырыйына Али асгьабаны уланы Гьасан разияллагьу ангьу гелгенде, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзю Гьасанны къолгъа алып, муну оьпдю дей. Муну оьпген заманда Акъра айта: «Я Мугьаммад алейгьиссалам, сен яшланы къолгъа алып оьбемисен дагъы?» — деп айтды. «Мени 10 яшым бар, мен бир де шо бирисин къолума алып оьпмегенмен», — дей. Оьзге риваятда бар, къардашлар, бир нече адам Пайхаммар алейгьиссалам янына гелген заманда, мунда Пайхаммар алейгьиссалам айтгъан: «Ман ла ярхам ва ла юрхам», — деп айтды. Рагьму этмеген адамгъа Аллагьу Таала да шогъар рагьму этмес деп айтды. Оьзге хабарда Пайхаммар алейгьиссалам янына хыйлы адамлар гелген. Олар сорав берди Пайхаммар алейгьиссаламгъа: «Я Расулаллагь, сен яшларынгны къолгъа алып оьбемисен?» — деп айтып сорав берди. Бу айтды: «Оьбемен», — деген. Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, деп айтды о гелген адам, мен битта яшларымны оьпмегенмен деген. О заман Пайхаммар алейгьиссалам айтды: Аллагьу Таала оьзюню ичинде языкъсынмакъ деп айтагъан, рагьму деп айтагъан салмагъан адам яшны къолгъа алып болурму дагъы деп айтды. Гьалиги заманда къараса, бир-бир аталар яшлары къайда къалгъан буса да билмей къала. Яшлары не зат ашай буса да къулагъы да тирлемей. Не зат гие буса да къулагъы да тирлемей, къардашлар, сюйген кюйде. Аллагьны алдында нечик жавап бережек? Пайхаммар алейгьиссалам мунда айта чы, яшларына рагьму этмеген, яшларына айн этмеген адамгъа Аллагьу Таала да рагьму этмес деп айта. Ахыр къыямат гюню Аллагьны алдына баргъан заманда яшларына айн этмеген аталар, аналар, олар нечик токътар Аллагьны алдында? Айша разияллагьу ангьа хабарлай: бир керен мени яныма бир къатын гиши гелди. Бу къатын гишини эки яшы болгъан, эки де яшны къолгъа алып, эки де яшны алып гелди Айша разияллагьу ангьаны янына бу къатын гиши. Муну къырыйына гелген заманда бу уьюнде баягъы аш аз заман уьч хурманы берди. Уьч хурманы берип анасына, бу анасы да эки де яшына бирер хурма тутдурду, уьчюнчю хурманы оьзюню къолуна къойду дей. О заман булар яшлары хурманы ашап битген заманда анасы оьзюню къолуна уьчюнчю хурманы да экиге бёлюп, бир ярты янын бирисине берген, экинчи ярты янын экинчисине берди дей. Берип, бу ара замандан сонг, ара заман гетгенден сонг бу къатын да гете. Сонг Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гелгенде Пайхаммар алейгьиссалам айта: «Я Расулаллагь, шулай ажайып зат болду», – дей. Мугьаммад алейгьиссалам да бек тамаша болду шо къатынны рагьмусуна къарап. Мугьаммад алейгьиссалам айтды дей: «Аллагьу Таала шо къатынгъа шо этген иш саялы рагьму этди», – дей. Башгъа риваятда, башгъа гьадисде бар, шо къатын гиши оьзюне тиеген пайын экиге бёлюп, яшларына берип ашатгъан саялы Аллагьу Тааланы янында шо къатынгъа женнет борч болду деп айтды, къардашлар. Муна шулай уллу затдыр ожакъны сакъламакъ. Не ата болсун, не ана болсун, ожакъны сакълагъан заманда, олар ахырат гьакъында ойлашып, олар Аллагьдан къоркъуп, шулар ожакъны гьайын этген заманда, шо оьзю этген ишлери саялы Аллагьны алдында уллу даражалар болур, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюню къызындан да айрыча бек адилли эди, гьюрметли эди. Нагагь Пайхаммар алейгьиссалату вассалам уьстюне Фатима Загьра гелсе, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам огъар эретуруп, «Маргьаба, хош гелдинг, къызым, яхшы гелдинг», – деп, хош гелди этмени этип, къызы гелген заманда эретуруп, къызына арив къырыйына олтурма олтуруп, арив, айрыча арив къайдада гьюрмет эте эди Мугьаммад алейгьиссалам къызы Фатима Загьрагъа. Фатима Загьраны уьстюне нагагь Мугьаммад алейгьиссалату вассалам шолай гелсе, «Хош гелдинг, маргьаба, я аби, гьей атам, хош гелдинг», – деп айтып, атасына хош гелди этип, гьюрмет этип, атасына арив сыйлы ерге шулай олтурта эди. Муна шулай болма герек ата да, ана да, бала да, къызлар да, къардашлар. Бир-бир масъалагъа баргъан заманда аталар балаларын судгъа бере, балалар буса ата-аналарын судгъа береген гезиклери болгъан, къардашлар. Яшланы оьсдюрмек булан, иманлы, дин булан оьсдюрмек булан уллу затдыр. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: яшланы иманлы, дин булан оьсдюрсе, ахыр къыямат болгъан заманда мен шо адамны бирче, шулай бирче эки бармакъны гёрсетме гёрсетип, шулай эки, шо адамны бирче женнетге гирежекбиз деп айтды дей. Къарагъыз бу сёзню уллулугъуна. Оьзге гьадисде айта: «من ابتلي من هذه البنات بشيء فأحسن إليهن كن له سترا من النار». Гьали бола тынглавсуз яшлар бола, къыз болсун, уланлар болсун, аталар, аналар оьзюню авлетлерин инжинеген кюю бола, къардашлар. Нагагь ата яда ана оьзюню алдында тынглавсуз къыз бар буса, шондан болагъан къыйынлыкълагъа чыдап, сабурлукъ этип, шону нечакъы бола буса, шогъар яхшылыкъ этип, шону гьайын этип, шону яшавун онгарса, шону этген иши ахыр къыямат болгъан заманда оьзюню де бу жагьаннемни арасында, жагьаннемге бармагъа къоймай герек бир уллу чыр болур деп айтды, къардашлар. Шулай бек тергев бериле, къардашлар, ислам дин шариатгъа. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Гьали не учун, не зат саялгъа къызлагъа иманына, динине тарбия бермекге тергев бере шариат? Неге тюгюл эсе, къардашлар, дюньядагъы лап да уллу байлыкъ иманлы, динли авлет болмакъдыр. Айрокъда къызлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. Дюнья бир матагьдыр, бир малдыр, дей. Шо дюньяны ичинде лап да яхшы мал, лап да яхшы матагь иманлы, динли, Аллагьдан къоркъагъан яхшы къатындыр, дей. Къатын гиши яхшы болуп болурму? Къыз яш тувгъан заманда о къызгъа атасы, анасы иманына, динине тарбия бермесе. О саялы даже уланлагъа тарбия бермекден эсе, ислам динде къызлагъа тарбия бермекге бек тергев берген. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда биз этген ваъза-насигьатындан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салату жаназа, жаназа намаз.